Endurtalning atkvæða í Norðvesturkjördæmi leiddi í ljós mistök sem hafa áhrif á úthlutun 5 jöfnunarsæta. Þar með verða konur ekki í meiri hluta á Alþingi eftir kosningarnar í gær eins og haldið var og vakið hefur heimsathygli í dag. Formenn ríkisstjórnarflokkana segjast vilja halda samstarfinu áfram. Nýir þingflokkar þeirra meta nú framhaldið. Framsókn vann stórsigur og stjórnarflokkarnir jöku við meiri hluta sinn. Forseti Íslands segir ljóst að ríkisstjórn sem heldur meiri hluta þurfi ekki að biðjast lausnar. Hann ræddi við formenn flokkana í dag og ætlar nú að leyfa þeim að hvílast. Helmingur þeirra sem náðu kjöri á Alþingi eru nýir þingmenn. Meðal þeirra eru elsti nýliðin sem kjörin hefur verið á Alþingi en hann hefur stefnt að þingmennsku í meir en 40 ár. Jafnaðarmenn og kristilegir demókratar eru nánast nýfjafnir samkvæmt útgönguspám kosningana í Þýskalandi. Berlínar marathonið og skortur á kjörgögnum hafði áhrif á framkvæmt kosningana. Gott kvöld. Ríkisstjórnin heldur velli og bætir tveimur mönnum við þing meiri hluta sinn. Formenn ríkisstjórnarflokkana munu setjast niður á næstu dögum og skoða áframhaldandi stjórnarsamstarf. Framsóknarflokkurinn og flokkur fólksins voru sigurvegarar kosninganna. Magnús Geir Eyjálfsson, fréttamaður okkar, er við þinghúsið. Magnús, þegar við heldum að þetta væri allt yfirstæðið, þá bárust fréttir af því núna síðdegis að yfirkjörstjórn í Norðvesturkjördæmi hefði talið öll atkvæðin upp á nýtt. Og það hefur svo sannlega haft áhrif á loka niðurstöðu kosningana, ekki satt? Já, stóra myndin er skýr. Það er hlutfall atkvæða og hversu mörg þingsæti hver flokkur fékk. En endurtalningin í Norðvesturkjördæmi leiddi í ljós mjög minniháttar misvægi á milli atkvæða fjölda. Þetta voru ekki nema 1-12 atkvæði á hvert flokk. En þessar breytingar hafa mikil áhrif á úthlutun jöfnunarþingsæta og þá fer í gang heil mikill kapall því þessir jöfnunarþingsæti færast ekki milli flokka, heldur innan flokka og milli kjördæma. Þannig verður Guðmundur Gunnarsson ekki þingmaður Viðreisnar í Norðvesturkjördæmi. Það sæti færist til kollega hans Guðbrands Einarssonar í Suðurkjördæmi. Bergþór Ólafsson, þingmaður Miðflokksins, var úti í Norðvesturkjördæmi en kemst á þing á kosta kollega síns í Suðvesturkjördæmi, Karlsgauta Hjaltasonar. Hjá Vinstri grænum fer oddviti Vafki í Suðurkjördæmi, Hólfríður Árnadóttir út og hennar sæti tekur Orri Páll Jóhannsson í Reykjavík suður. Samfylkingin hefur sætaskipti í Reykjavíkur kjördæmanum, Rósa Björk Brynjálfsdóttir fellur út en Jóhann Páll Jóhannsson úr Reykjavík norður kemur í hennar stað. Svo er það Lenya Rún Taha Karim sem í morgun var útnefnd yngsti þingmaður sögunar. Hún er dottin út sem þriði þingmaður í Reykjavík norður og hennar sæti tekur Gísli Rafn Ólafsson í Reykjavík suður. Og þetta gjörbreytir landslaginu á þinginu í kynjahlutföllum þar að segja. Því þrjár konur fara út og þrír karlar inn, karlar verða 33 og konur 30, öfugt við það sem við töldum í morgun. Þannig að breytingarnar eru miklar þótt misvægi atkvæða hafi verið minniháttar. En hvað með stjórnarmyndunar viðræður, eru þær hafnar? Ekki formlega, nei, formennirnir hafa náttúrulega hist í fjölmiðlaþáttum í morgun og hafa sjálfsögðu tekið stöðuna. Nýir þingflokkar, framsóknar og sjálfstæðisflokksins hittast á morgun og fljótlega út frá því má búast við að formlegar stjórnarmyndunar viðræður hefjist. Þeir sem ég hef talað við í dag segja í sjálfu sér liggi ekkert á, en þeir vil ekki hafa þetta hangandi yfir sér lengi. En við skulum skoða úrslit næturinnar og viðbrögð formanna við þeim. Loka niðurstöður eftir talningu næturinnar urðu þær að sjálfstæðisflokkurinn fekk 24,4% atkvæða og 16 þingmenn. Framsóknarflokkurinn 17,3% og 13 þingmenn og VG 12,6% og 8 þingmenn. Samanlagt fá því ríkisstjórnarflokkarnir 37 þingmenn sem tryggir þeim ríflegan meiri hluta. Formenn þessara flokka lýstu því yfir í dag að þeir setjist niður eftir helgi og ræði möguleikana áframhaldandi stjórnarsamstarfi. Já, nú er það þannig að ríkisstjórnin heldur velli, þannig að það sem gerist næst er að við ræðum saman og förum yfir stöðuna. Þannig að það eru þetta bara eðlilegt næsta skref. Og ég hef ekki skynjað annað en að það sé gagnkvæmur vilji til þess að skoða möguleikana í þessari stöðu. Við höfum fengið sterkt umboð til þess og að hluta til þá snerist þessi kosning það hvort að stjórnin heldi velli eða ekki. Ef að stjórnin heldi velli,
þá væri eðlilegast að við þrjú myndum setjast niður og ræða framhaldið áður en að eitthvað lengra haldið. Ég var nú að standa varminn. Þrír stjórnarandstöðu flokkar fá sex þingmenn. Samfylkingin sem fekk 9,9% atkvæða, Flokkur fólksins sem fekk 8,8% og Píratar sem fengu 8,6%. Viðreisn fekk 8,3% sem skilar flokknum 5 þingmönnum og Miðflokkurinn fekk 5,4% og 3 þingmenn. Sósíalistaflokkurinn fekk 4,1% og þar af leiðandi engan þingmann. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, mætti ekki Silfur Egils ásamt hinum formönnunum í morgun og hann hefur ekki gefið kost á viðtal í dag. Að undanskilinni Ingu Sæland var heldur þungt hljóðið í formönnum stjórnarandstöðu flokkana. Ég held að liggi fyrir núna að flokkarnir sem að vilja ráðast í breytingar og flokkarnir jafnvel til vinstri, félagshyggjuflokkarnir, þau eru annars kannski að finna svona annað leikskipula. Við sem frjálslyndu flokku verðum að horfast í augu við það að fólk er ekki tilbúið í þær umbætur sem að við höfum verið að tala fyrir, hvort sem það er á sviði gjaldmiðlsmála en ekki síst á sviði sjávarútvegsmála og annara þátta. Kemur vissulega óvart hversu stórir þessir flokkar, Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn, urðu í lokin. Ég bara, kannanir gáf ekki vísbendingu þessa niðurstöðu, þannig að maður bara svona daldið að melta þetta. Ég sé nú ekki annað en að svo ríkisstjórn sem nú þegar er við líði, hún muni halda velli. Það verður nú aðalega bara skilmingar á milli, held ég, forsætisráðherrans núverandi Katrínar og Sigurðar Inga. Framsóknarflokkurinn bætir verulega við sig í öllum kjördæmum, mest í norðausturkjördæmi, þar sem hann bætti við sig 11,3% og minnst í suðurkjördæmi, þar sem aukningi var 5,3%. Sjálfstæðisflokkurinn hélt öllu sínu að undanskildu Reykjavíkur kjördæmi norður, þar sem flokkurinn misti mann, en bætti hann upp í Reykjavík suður. Píratar fá engan þingmann í landsbyggðarkjördæminum. Ólafur Þ. Harðarson, velkomin. Þú varst nú með okkur hérna í alla nótt og fylgdist grannt með þessu öllu saman. En áður við fyrir að greina hennan eiginlegu niðurstöðu, þá verðum við nú aðeins að víkja að þessu klúðri þarna með talninguna í norðvesturkjördæmi. Hvað segir þú það? Já, þetta er náttúrulega mjög óheppilegt og það er nú miður að við getum ekki haldið þessu meti. En ég huggun harmi gegn er að þó að hlutur kvenna hafi farið úr 50% í 48%, þá er það samt sem áður nýtt Íslandsmet og nýtt Evrópumet. En heimspressan hafi gert mikið úr því að við verðum þarna með hann fyrsta hvern meiri hlut á þingi Evrópu og það er ekki lengur þannig, þannig að það er svolítið leiðilegt að þurfa. Það er leiðinlegt en ekkert við því að gera, það geta alltaf orðið mistök í talningu, ég veit ekki nákvæmlega hvað gerðist, en mannleg mistök eiga sér alltaf stað við og við. En við getum upplýst það hér að það var munur á hverju einustu tölu sem að formaði kjörstjórnar í norðvesturkjördæmi las upp fyrir okkur síðdegis miðað við tölurnar frá því í morgun. Og þetta er kannski ekki mjög traustvekjandi. Finnst þér að þetta kalli á að það þurfi kannski bara að telja allstaðar aftur? Mér þykir það, ég held að það sé ekki ástæða þess, sko, en mér finnst eðlilegt að landskjörstjórn kíkja á þetta í norðvestur. En svona að stóru línanum í þessum kosningum, hver finnst þér það að vera svona stóra fréttin? Já, sko, stóra fréttin er nú kannski hlutur kvenna, þessi nýju met, þó það hefði verið enn meiri frétt ef að það hefði farið yfir 52%. Varðandi flokkana þá eru það þrír flokkar sem komast inn á þing sem bæta við sig. Framsókn vinnur náttúrulega mest 7%, en bæði flokkur fólksins og Viðreisn bæta við sig 2%. Og nýji flokkurinn, sósíalistaflokkurinn, hann fær 4% atkvæða sem skilar honum ekki yfir 5% jöfnunarmanna þröskuldi hjá okkur, en í Noregi, Svíþjóð og Danmörku hefði hann komist inn með þetta fylgi. Nú, stjórnin hélt auðvitað velli með góðum meirihluta og það eru mikil tíðindi, en kannski enn merkilegri í sögulegu samhengi er að stjórnarflokkarnir núna samanlagt bættu við sig 1,5%. Það þykir kannski ekki mikið, en á síðustu 90 árum hafa verið haldnar 29 þingkosningar á Íslandi. Þetta er í sjötta skipti sem að stjórnarflokkar samanlagt bæta við sig fylgi í kosningum. Þannig að þetta er afar óvenjulegt. Og ef við skoðum kosningar eftir hrun, þá hafa allar stjórnir fallið í kosningum. Og þær hafa ekki verið að tapa 1 eða 2%, þær hafa verið að tapa á bilinu 10 til 28%. Þannig að þessi árangur stjórnarinnar gengur alveg gegn því sem að er algengast í Íslandssögunni
og sérstaklega gegn þeirri þeim tilhneigingu sem við höfum séð eftir hrun. Þannig að þetta er mjög flottur árangur. En kanntu einhverja skýringu á þessum mikla mun sem var á könnunum framan af viku og svo þessum niðurstöðum? Ég á nú eftir að skoða það betur, en fljótt á liti sýndist mér að ef við skoðum til dæmis Gallup könnunina frá sem við vorum með á hérna föstudagskvöldið að þá séu frávikin um 2,5% fyrir þrjá flokka og það sennilega aðeins utan skekkjumarka. En fyrir eiginlega alla aðra flokka voru skekkjurnar innan við 1% sem innan skekkjumarka. Það líklegast að misræmið fyrir þessa þrjá flokka stafi af því að síðustu tvo dagana og á kjördag hafi fylgið bara enn verið á tölverðri hreyfingu og þá náttúrulega getur skoðanakönnun alveg samakofunin nákvæm, ekki hérna náð því. Þú ætlar að staldra við aðeins lengur í okkur og við ætlum að kíkja aðeins á Bessastaði. En forseti Íslands talaði við formenn stjórnar flokkana í morgun til að fullvisa sig að þeir myndu ræða áframhaldandi samstarf eins og þeir eru líst yfir. En ljóst að ríkisstjórnin sem heldur sínu meiri hluta þarf ekki að biðjast lausnar. Þar sem ríkisstjórnin hélt velli var dagurinn hjá forseta Íslands öllu rólegri en ef sviftingarnar hefðu verið meiri. Eins og staðan núna, höfum við ríkisstjórn sem hélt velli í kosningum, þarf ekki að biðjast lausnar og það í verkahring leiðtoga þessara ríkisstjórnar að ákveða næstu skref og við sjáum bara hvað setur. Það væru engin tíðindi í lýðveldissögunni ef ríkisstjórn sem hefur haldið meirihluta sínum héldi áfram. Strax í morgun ræti forsetinn við formann stjórnarflokkana. Ég átti stutt samtöl við leiðtoga stjórnarflokkana til þess að fullvissa mig það sem ég þóttist nú vita að vilji þeirra væri sá sami og þeir höfðu lýst skilmerkilega yfir fyrir kjördag og gerðu svo líka í þeim fjölmiðlaþáttum sem ég hef fylgst með núna fyrir hádegi. Svo sjáum við til hvað setur í framhaldinu. Hann átti síðu vona á að það drægi til frekari tíðenda í dag. Það þætti mér nú frekar ólíklegt. Við skulum líka leifa fólki að hvílast. Það hefur mætt mikið á því fólki sem í framboði, sérstaklega jafnvel forystu sveitinni og ég myndi skilja það fullkomlega ef það fólk myndi nú fá sér smá kríu í eftirmiðdaginn og safna kröftum og ráða svo ráðum sínum þegar ný vinnuvika hefst. En hvernig sem það fer verður ásýnd alþingis breytt á nýju þingi? Ólafur, hver heldur þú að verði þessum næstu skref? Ég vildi nú kannski nefna fyrst að það gerist núna í fjórða skipti í röð að fjöldi þingmannaflokkana ekki í samræmi við fylgið þeirra á landsvísu. Núna fær Framsókn einn aukamann, fær 13, 8, 12, sjálfstæðisflokkun fær einum of mikið. Næstu skrefin eru þau að foringarnir bara ræða saman, stjórnin þarf ekki að segja af sér eins og kom fram hjá forsetanum. Og þeir hafa það í rauninni algjörlega í sínum höndum, foringjar þessara þriggja stjórnarflokka, hvernig þeir spila þetta. Finnst þeir augljóst að þessi stjórn muni halda áfram? Það kannski líklegast en það ekki augljóst. Það eru fleiri möguleikar í stöðunni. Sjálfstæðisflokkur og Framsókn gætu myndað öðruvísi þriggja flokkastjórn. Þeir gætu myndað stjórn með Viðreisn. Þeir gætu mynda stjórn með flokki fólksins og þeir gætu mynda stjórn með miðflokki þó að það væri mjög tæft. Svo gætu þau líka mynda stjórn með Samfylkingu eða Pírötum en þeir hafa útilokað samstarfið við Sjálfstæðisflokkinn. Framsóknarflokkurinn gæti myndað fjórar flokka meirihlutastjórnir ef þeir vildu. En slíkast og án þess að vera með Sjálfstæðisflokkinn. Slíkar stjórnir hefðu hins vegar bara 32 eða 33 þingmenn. Þannig að ef að þeir hefðu áhuga á einhverju slíku, þá yrðu þeir í rauninni til þess að hafa skaplegan meiri hluta að bæta við fimmta flokknum og þá verður það fimm flokkastjórn sem að er engin hefð fyrir hér en hins vegar eru algengar í Finnlandi. Vinstri grænir eru eini stjórnarflokkur sem missir þingstyrk. Heldur að Katrín verði samt forsætisráðherra? Mér þykir lang líklegast að Katrín verði áfram forsætisráðherra. Hún bæði nýtur mikillar hilli meðal þjóðarinnar. Nú þar að auki getur hún sett Framsókn og Sjálfstæðisflokki þá kosti að hún verði ekki með nema þeir fái forsætisráðherra. Það kann vel að vera líka til þess að sætta Vinstri græn við að halda áfram í þessari stjórn.
þá þurfi Vinstri græna að fá forsætisráðuneytið ef að hún vill ekki vera með Framsókn og Sjálfstæðisflokki og þá þeirra eini kostur ef Bjarni eða Sigurður ætti að vera forsætisráðherrar að fá inn annaðhvort Viðreisn eða Miðflokkinn. En þannig að ég held að auðvitað gætu bæði Sigurður og Bjarni með gildum rökum sagt heyrðu ég á að verða forsætisráðherra en ég held að það sé langlíklegast að Katrín verði það áfram ef þessi stjórn heldur og reynda líka ef að einhver önnur stjórn verði myndun þá sé líklegast þó hún verði forsætisráðherra þó að geta þetta ekkert fullyrt það. Takk fyrir komuna, Ólafur Þorn Harðarson. Og við höldum áfram mál tengd kosningunum, en allir flokkar á þingi fá nú inn nýja þingmenn nema Miðflokkurinn. En af þeim 63 sem náðu kjöri til Alþingis í gær eru 27 nýliðar. Sá elsti í hópnum á áttræðisaldri og vill meðal annars berjast fyrir bættum kjörum námsmanna. Framsóknarflokkurinn á flesta nýja þingmenn eða 7. Þrír nýjir þingmenn taka sæti fyrir Viðreisn, en Miðflokkurinn fær enga nýja þingmann einn flokka. Hjá Samfylkingu taka þrír nýjir þingmenn sæti og tveir hjá Pírötum. Hjá Sjálfstæðisflokki, Vinstri grænum og Flokki fólksins komin 4 nýjir þingmenn frá hverjum og Flokkur fólksins á elsta nýkjörna þingmann Íslandssögunar. En ég er búin að hafa það á stefnuskrá síðan 1978 að fara á Alþingi, en ég er ekki tilbúin fyrir núna. Og svo fatta ég það allt í hennu að ég var orðinn eldri borgari, 72 ára og ég átti eitt skot í byssunni. Svo ég ákvað að nú er málið annarkvort núna eða aldrei. Það er líka mjög mikilvægt að það séu ungir aðilar á þingi að því að Alþingi þarf að endurspegla þjóðina. Og því er mjög mikilvægt að það séu allir aldurshópar. Ég ætla bara að vera ákveðin og berjast fyrir málunum kjördæmisins. Og nýju þingmennirnir eru með langan lista af málum sem þeir vilja koma á dagskrá Alþingis. Ég er eldri borgari, þannig ég er einn í hópnum, sko. Þetta er mitt lið og það er okkar að stefna að bæta hag eldri borgara og þeirra sem minna mega sín. Ég held að sé bara mjög mikið atriði að við vekjum athygli á málumni unga fólksins sérstaklega hérna út á landsbyggðinni og mér hefur þótt skorta svona kraft í það. Til dæmis bara húsnæðismál ungra hér. Ætli það verði ekki að byrja á allum sem stóru málum. Kerfisbreytingunum sem við þurfum að fara í. Það þarf að byrja strax á þeim til þess að klára þau fyrir lok kjörtímabilsins. Svo er ég mikið hjartasmál að hérna stúdentar sem eru á námslánum geti unnið ótakmarka með sínu námi á þess að sé vera að skerða námslánin og jafnvel hækka námslánin að auki. Og nýju þingmennirnir hlakka til að setjast á þing. Það leit bara ágætlega vel út í skoðanakönnunum og svo bara þegar fyrstu tölur koma þá var þetta bara nokkuð ánægilegt að sjá að ég er þið örugg inni. Það var bara gaman að þessu, ekki taka þetta varlega. Og svo náttúrulega er ein setning sem ég elska, Rúna Júliusson, sem var aðalmaðurinn Hljómum í gamla daga, hann hafið þessa setningu alveg alltaf á hreinu, er ekki allir í stuði? Og það er bara málið, sko. Sérðu fyrir að standi ponta Alþingis og kalla það? Þess vegna. Ég held ég verið alveg ófeimin að gera það. Íbúar í Ásahreppi kolfelldu tillögum sameiningu 5 sveitafélaga á Suðurlandi í gær. Íbúar í sveitafélögum greiddu atkvæði sameiningatillöguna samhliða alþingiskosningunum. Samningin var samþykkt í Rangárþingi ytra og eystra og Mýrdalshreppi með naumum meirihluta, en í Skaftárhreppi var mestu sameiningavilji þar sem 75% íbúa samþykktu sameiningu. Í Ásahreppi voru 159 á kjörskrá en aðeins 27 greiddu atkvæði með tillögunni. Öll sveitafélögin þurftu að samþykkja sameininguna svo að til hennar kæmi og því verður ekkert af henni. Úrslitin ekki enn ráðin í kosningunum í Þýskalandi samkvæmt útgönguspám sem voru birtar í dag. Hallgrímur Indriðason, fréttamaður okkar, er fyrir utan höfuðstöðvar jafnaðamanna í Berlín sem búist var við í könnunum að fengju hvað mest fylgi. Hallgrímur, er það ekki raunin? Nú er það spurning. Þegar síðustu útgönguspár sem ég frétti af, þá var jafnaðamenn með 1% forskot á kristilegra demokrata. En bara núna rétt áðan heyrðist mikil róp og köll hérðan úr höfuðstöðvunum. Við fáum ekki að fara þarna inn. Við erum bara eins og flest mjög margir aðrir fjölmiðlar hérna fyrir utan að greina frá stöðunni. Þannig að það gæti bent til þess að eitthvað hafi dregið í sundur með þeim. Síðan komu þarna græningar með 15% og Frjálslyndir demókrata með 11% og þannig að hérna en
allavega í síðustu spám var þetta býsna tvísýnt og ekki ljóst hvernig úrslitin væru. En við þeim spám brugðust kanslara efni stærstu flokkana þriggja og við skulum sjá hvað þau höfðu að segja. Das wird ein langer Wahlabend, das ist sicher, aber das ist eben auch sicher, dass viele Bürgerinnen und Bürger ihr Kreuz bei der SPD gemacht haben, weil sie wollen, dass es einen Wechsel in der Regierung gibt und auch weil sie wollen, dass der nächste Kanzler dieses Landes Olaf Scholz heißt. Wir haben derzeit noch keine gesicherten Endergebnisse, keine gesicherten Zahlen, aber wir können jetzt schon sagen, mit dem Ergebnis können wir nicht zufrieden sein. Und trotzdem, der Ausgang der Wahl ist noch völlig unklar. Es wird ein langer Abend. Wir können heute Abend, glaube ich, gemeinsam nicht nur jubeln. Wir sind erstmals angetreten in dieser Bundesrepublik, um als führende Kraft dieses Land zu gestalten. Wir wollten mehr. Dieses Land braucht eine Klimaregierung. Das ist das Ergebnis dieser Bundestagswahl. Hjá mér Arthur Björgvin Bollason sem hefur lengi fylgst með þýskum stjórnmálum. Ja, eins og tölurnar líta út núna, hvert líklegasta stjórnarmynstrið? Ja, líklegasta stjórnarmynstrið það að jafnaðarmenn og græningjar fari í stjórn með Frjálslyndum demókrötum. Hins vegar má nú kannski nefna að það sem kom eitthvað mest á óvart þegar fyrstu tölur komu upp úr kössunum var það að Vinstriflokkurinn sem hafði verið orðaður við hugsanlega stjórnarsamstarf, hann bara á hnífsins egg þar að segja, hann við það rétt út af þingi og það breytir auðvitað stöðunum og fækkar stjórnarmyndunum möguleikum. En með þetta stjórnarmyndstu sem þú nefnir, þá erum við að tala Ólaf Scholz sem næsta kanslara? Já, þá erum við að tala Ólaf Scholz sem næsta kanslara. Hins vegar má kannski nefna líka að Robert Habeck, hérna forustumunum græninga, að hann var að segja að hann var rétt á henni fréttunum, hann ætlar að ræða við frjálsdemókrata og benti á að hann hefði áður stjórnar fylkisstjórn í Schleswig-Holsteinlandi þar sem að hann var með frjálsum demókrötum og kristilegum demókrötum. Þannig að það er allra að vera vonið þýsku stjórnmálum næstu dagana. Örstutt, hvaða breytingar verða í þýsku stjórnkerfi eða bara á Þýskalandi ef þetta verður raunin? Eitt alveg ljóst, það verður náttúrulega heilmikið áhersla lögð á loftslagsmálinu og það mun sennilega vera stærsta breytingin og að öðru liti verða kannski ekki allt of mikla breytingar vegna þess að frjálsir demókratar við þeirri stjórn, þá mun við standa svolítið á bremsunni, það er að segja á vinstrabremsunni. Takk fyrir þetta, Arthur Björgvin. En hann nefndi að frjálslyndir og vinstriflokkarinn voru líkleg til þess að kannski mynda ríkisstjórn áður en að þessum kosningum kom og nú er minna verra útlit með vinstriflokkinn. Við tókum smá hús á þessum tveimur flokkum í gær. Við Leopoldstorg hefur vinstriflokkurinn Die Linke komið fyrir sófa sem fólki var búið að setjast í og ræða málin. Þessi sófi hefur vísun í eitt af stóru kosningamálunum, húsnæðismál. Þau eru sérstaklega stórt mál í Berlín. Rents went up so high that people can't afford their home anymore. So we brought their home to the marketplace of our area. So this is what we call the red living home. Þeir vilja að hið opinbera bregðist við og leysi til sín íbúði til að leigja á lágu verði. Vinstriflokkurinn hefur aldrei setið í ríkisstjórn í Þýskalandi, en ákveðin bjartsýni ríkir á að það takist núna. The Socialist Party, which I am part of, is basically the little part that makes a difference in those elections, not only in Berlin, but in all of Germany. We say Linke or Lindner. Vísar það í Christian Lindner, formann frjálslyndra demokrata. Það hægri flokkur sem á einni möguleika á að komast í stjórn. Frambjóðandi sem ræddi við kjósendur á Alexanderstorgi hefur ekki sömu sýn á lausnina í húsnæðismálum og vinstriflokkurinn. What we think is that we have to build new flats, new houses. There's still a lot of possibilities in Berlin to build higher buildings, to build more buildings. Og þau hafa sína skoðanir á með hverjum þau myndu vilja vera í stjórn. We would prefer a coalition with CDU and then of course Green Party, which would be the so-called Jamaica coalition, but we will see what the evening and the election brings. Kosningarnar í Þýskalandi gengu ekki allstaðar snurðulaust fyrir sig. Í Charlottenburg hafði skortur á kjörgögnum og Berlínamaraþonið mikil áhrif á framkvæmd kosninganna.
The climate change around the world must be a focus of all the parties around the globe. So for that reason, we will vote for Germany, for the Green Party. The polls have shown that all the parties are very close to each other and there's a lot of competition. So of course, I read all of the programs of the different political parties, but I made my decision in the end. The difference between the parties are not so big. Yeah. Oh, and the AfD is on the right outside, yeah. But the other is nearly the same. Yeah. I think that I will vote for SPD. I am from Poland and they respect everybody and they don't want to exclude anyone. As you can tell by my color, I'm going to vote for the SPD. Þeir voru glaðbeittir kjósendurnir í Charlottenburg þegar þeir mættu að kjósa hádegisbil. En brátt átti gamanið eftir að kárna. Hinn langa röð sem myndaðist hætti allt í einu að hreyfast og reyndist ástæðan sú að kjörseðlarnir voru búnir. Þegar átti að ná í fleiri seðla reyndist það erfitt vik. Berlínamarathonið og götulokanir sem því fylgdu gerðu það að verkum að ekki var hægt að ná í gögn með bíl eða leigubíl. Ýmsir kjósendur kvörtuðu undan þessu slæma skipulagi við fréttastofu. Á endanum var fólk á reiðhjóli sent eftir gögnum og var þeim sem komu með þau í hús tekið með kostum og kynjum. Og það var veðri. Norðan hvassviðri eða stormur norðvestan til á landinu með snjókomu eða slyddu og gular hríðar viðvaranir sem mun taka gildi fram á morgundaginn. Munnskaplegara veður verður sunnan og austan lands en hiti frá frostmarki á vestfjörðum upp í níu stig á suðausturlandi. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttafréttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Anda Sigurgeirsdóttir verður eini í framboði til formanns KSÍ á aukaþingi sambandsins næsta laugardag. Framboðsfrestur rann út á miðnætti. Aðstæður fyrir hlaupara voru góðar þegar Berlínar marathónið fór fram í Þýskalandi í morgun. Arsenal að finna taktin í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Keppni helgarinnar í Formule 1 kappaksturinnum var áhugaverð. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og áður við kveðum ykkur skulum við renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Endurtalning atkvæða í Norðvesturkjördæmi leiddi í ljós mistök sem hafa áhrif á úthlutun 5 jöfnunarsæta. Þar með verða konur ekki í meiri hluta á Alþingi eftir kosningarnar í gær, eins og haldið var og hefur vakið heimsathygli í dag. Formenn ríkisstjórnarflokkana segjast vilja halda samstarfinu áfram. Nýir þingflokkar þeirra meta nú framhaldið. Framsókn vann stórsigur og stjórnarflokkarnir juku við meiri hluta sinn. Forseti Ísland segir ljóst að ríkisstjórn sem heldur meiri hluta þurfi ekki að biðjast lausnar. Hann ræddi við formenn flokkana í dag og ætlar nú að leyfa þeim að hvílast. Helmingur þeirra sem náðu kjöri á Alþingi eru nýir þingmenn. Meðal þeirra eru elsti nýliðin sem kjörin hefur verið á Alþingi en hann hefur stemt að því þingmennsku í meir en 40 ár. Jafnaðarmenn og kristilegir demókratar eru nánast hníf jafnir samkvæmt útgönguspám kosningana í Þýskalandi. Berlínar marathonið og skortur á kjörgögnum hafði áhrif á framkvæmd kosningana. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefur nokkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið, hafið það gott.